Ka tīmata tā mātou nei pūrākau i mamao atu i te Moana nui a Kiwa. Kei tēteʻi motu iti e kī ana ko Tahiti. I whānau mai a Turi i reira. Heoi anō, kāore a Turi i noho i Tahiti. Nā tōna ia ia ki te kimi mahi māna, ka haere ia ki Rangiātea. I a ia i reira, i tūtaki ia ki tēteʻi kaianga waka. Nā taua tangata tēteʻi mahi i oatu ki a Turi, ko tōna ingoa ko Toto. Nā, i mua i te taenga mai o Turi ki Rangiātea, kua angaia kētia e Toto tēteʻi waka ki te taata'a o te awa o Waiarakeke. Kei reira, e tipu ake ana ngā rākau. Kua kitea e Toto te rākau pai ake i ngā rākau katoa. Nā te tino nui rawa i te topinga ka inga ki raro, ā, ka we'erua. Ko tētehi āwhe, ko te waka o Aotea, te waka kua kawea nei te kōrero mō tōna orokoanga. Nā, tokotoru ngā tamāhine a Toto, ko Rongorongo tētehi, ko ia te wahine a Turi. I tētehi pō, i rangona e Rongorongo a Uenuku e waka ngārahu ana ki te waka mate i a Turi mā te waiwaiā. Ka tahuti haere a Rongorongo ki te wāki atu ki a Turi i tāna i rongo ai, ā, ka tere waka rite rāua kia oro atu i Rangiātea. Ka ngare a Turi i a Rongorongo kia whakamōhio atu ki tōna pāpā i tō rāua mōrearea. Nāna i oatu te waka o Aotea ki a rāua hei rerenga atu. Ko te au māwake, te au kawe i te waka. Ki te ara pai, kia rere ai i Rangiātea. Nā reira, nā tēnei momo au te waka o Aotea i kawe, kia tae ki te moana waiwai. Mai i reira, ka āpaia rātou ki Aotearoa. Ko te moutere waka mutunga i tau ai a Turi me tana ope, i mua i te taenga atu ki Aotearoa, ko Aitutaki i ngā Kuki Airani. I reira ia ka tūtaki i te rangatira o Aitutaki. Ko Naki te ingoa o te rangatira. I tēteʻi pō, i nanao atu ia i tana tao, ko Tara te ingoa. Ka tou atu tana tara ki te ta'a paerau, ka whiua ake ki te tai pōuri. Ka mea atu ia ki a Turi, Ka tae atu koe ki tō wāhi, ka kite koe i taku tara, te tara o Naki. I runga i tērā, ka poroporoakitia e Turi te taueke, ā, ka haere tonu a Turi me tana ope ki Aotearoa. Heoi, i mua i te taenga mai ki Aotearoa, ka tautoetoe a Turi rāua ko Pōtoru mō te uara i pai ake mō rātou. Heoi anō, ka eke i o te waka ki te korokoro o Te Parata. Mei kore ake ngā āhuatanga waka maru o te taonga tapu o Te Āwhiorangi. E kawea nei i runga i te waka Aotea, kua mate rātou. Ka tae atu rātou ki te moutere o Nōpoke. Ka haere tonu ki Otū, ā, haere tonu rātou tae noa ki Tāmaki. Mai i reira, ka tōia e te ope tō rātou waka mā te kūititanga o Tāmaki, kia wakawhiti atu ai ki te tai auāuru. Kātahi, ka rere waka runga rātou i te takutai, tae noa ki Whāingaroa. Nāwai ā, ka tae ki te wā i wakamutunga, i wakatakotoria mai ai te waka ki Kāwhia.